Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Преступленисен 70 процентне уҫса панӑ. Правительство ҫуртӗнче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тишкерчӗҫ. Хула депутачӗсем киосксен сӑн-сӑпачӗпе кӑмӑлсӑр. Ҫын аллинчен ҫиме ҫула автобуспа тухать. Килсӗр йытӑ шӑпи ҫакнашкал. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тесен пурин те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫленинчен пахи нимӗн те ҫук. Тӑлӑхсемпе нумай ачаллӑ ҫемьесене вара ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Кун пирки паян Михаил Игнатьев йӗрке ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче каларӗ. Право хуралӗн органӗсем иртнӗ ҫул мӗнле ӗҫлени ҫинчен тата малашнехи тӗллевсем пирки шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов каласа пачӗ. Преступленисен тӗсӗ тытӑмӗ ҫулсерен ылмашӑнса пынине палӑртрӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле вара пӗлтӗр ытти ҫулпа танлаштарсан республикӑра пурӑнакансем полицейскисенчен пулӑшу ытларах ыйтма пуҫланӑ. Шалти ӗҫсен министерстви ҫынсенчен 300 пине яхӑн заявлени йышӑннӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 13 процент ытларах. Пурӗ 16 пин преступлени шута илнӗ. 71 процентне уҫса пама пултарнӑ. Уголовлӑ майпа 8 пин те 214 ҫынна явап тыттарнӑ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксем тӗлӗшпе тунӑ преступленисен шучӗ палӑрмаллах чакнӑ. Административлӑ майпа йӗркене пӑснӑ 700 пин тӗслӗх пулнӑ. Вӗсенчен нумайӑшне ӳсӗрле тунӑ. Наркомани ыйтӑвӗ те ҫивӗч. Ку тӗлӗшпе кӑҫал 805 преступление шута илнӗ. Вӗсенчен ултҫӗрӗшне уҫса пама пултарнӑ. 71 притона тӗп тунӑ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта Хӑрушлӑхсӑр хула программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ӑна ытти муниципалитетсенче те аталантармалла. Акӑ Етӗрне хулинче ҫитес вӑхӑтра ҫичӗ видеосӑнав камери лартмалла. Ытти районсенче те ҫӗнӗлӗхе вӑя кӗртме шутлаҫҫӗ. Коррупци сӗмӗллӗ преступленисене тупса палӑртасси пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри. Иртнӗ ҫул кун йышши 720 преступление шута илнӗ. 94-шӗ взятка панӑшӑн. Чӑваш Ен бюджетне кӳнӗ сиен виҫи 40 миллион тенкӗ ытла. Ҫав шутра укҫапа тӗллевсӗр усӑ курни, ӑна тӳремӗнех вӑрлани, пурнӑҫламан ӗҫсемшӗн тӳлени. Республикӑра сахал мар программа пурнӑҫланать. Вӗсем валли уйӑракан укҫапа мӗнле усӑ курнине прокуратура сӑнаса тӗрӗслесех тӑрать. Республика прокурорӗ Владимир Метелин преступленисен шутне чакарас тесен ҫӗнӗлле профилактика мелӗсемпе усӑ курса ӗҫлемеллине каларӗ. Вунӑ ҫул каялла Чӑваш Ен ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара преступленисен шучӗ ӳссе пынӑран пирӗн тӑрӑха лайӑххисен йышне кӗртме ҫук терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шанчӑксӑр компанисемпе ӗҫлеме юраманни пирки аса илтерчӗ. Тӗслӗх те илсе кӑтартрӗ. Строительство компанийӗсем уйрӑмах калаҫтараҫҫӗ. Нумай ачаллӑ 15 ҫемьене тата 84 тӑлӑха халӗ те хваттерпе тивӗҫтермен. Сӑлтавӗ строительство организацийӗсем ҫурт-йӗр тумалли вӑхӑта тӑсса янинче. Йӗпреҫ районне сӑмах тиврӗ. Унта 18 тӑлӑх ача хваттер илеймен. Михаил Игнатьев ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса пама хушрӗ. Контракт тунӑ, анчах хута ярассине тӑсса янӑ объектсем пулмалла маррине каларӗ. Олеся Русакова, Леонид Клейман, Республика. Чӑваш Енре вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен суйлавне хутшӑнмашкӑн кандидатсене шута илсе ҫирӗплетрӗҫ. Сасӑлав апрелӗн 14-мӗшӗнче иртет. Шупашкарта пурӑнакансем пӗр мандатлӑ саккӑрмӗш суйлав округӗпе хула пухӑвӗн депутатне суйлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри 11 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне, икӗ район депутатне тата ял тӑрӑхӗн вунӑ депутатне суйламалла пулать. Пурӗ пӗтӗмпе 25 мандат, каласа парать Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков. Суйлава 96 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ пулнӑ, анчах вӗсенчен 85-шӗ ҫеҫ тӗрӗслев алли витӗр тухайнӑ. Ҫав йышран 45 ҫынна партисем сӗннӗ. Единая Россия мӗнпур 25 мандата илмешкӗн кандидат сӗннӗ. ЛДПР сакӑр, КПРФ ултӑ, Справедливая Россия икӗ, Коммунисты России икӗ, Патриоты России тата Российская партия пенсионеров за справедливость партисем пӗрер кандидат тӑратнӑ. Тӗп суйлав комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кандидатсене сӗннӗ чух чи пысӑк хастарлӑхпа Шупашкарсем палӑрнӑ. Унта пӗр мандатшӑн кӗрешме тухнӑ 16 ҫынран тӑххӑрӑшӗ ҫирӗпленсе юлайнӑ. Тӗрлӗ шайри суйлавсем Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски, Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам, Вӑрнар районӗнчи Ярмушка, Комсомольски районӗнчи Александровски тата Чӗчкен, Йӗпреҫ районӗнчи Березовка, Пӑрачкав районӗнчи Октябрьски тата Сыреҫ тӑрӑхӗсенче иртеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. 20 ҫул каялла Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ОМОН йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта ятне улӑштарнӑ пулин те тӗллевӗсем ҫавсемех юлнӑ. Халӗ вӑл ятарлӑ мобильлӗ отряд ятпа ҫӳрет. ОМОН 90-мӗш ҫулсенче йӗркеленӗ. Ҫӗршывра лару-тӑру лӑпкӑ тӑманран, экономика тата политика тытӑмӗ хавшак пулнӑран преступленисен йышӗ ӳснӗ. Ҫакӑ ятарлӑ отряд йӗркелеме хистенӗ те. Республикӑра, хулара уйрӑм илсен лару-тӑру питӗ йывӑр пулнӑ. Мӗншӗн тесен преступленисен шучӗ ӳсме тытӑнчӗ. Ҫамрӑк ачасем ушкӑн-ушкӑн ҫӳресе преступленисем тума пуҫларӗҫ. Ҫавсене хирӗҫ тӑма, ҫавсене лӑплантарма, преступленисене ан пултӑр тесе кӗрешме вӑйсем ҫитмен ун чухне. Чӑваш Енри ятарлӑ отряд тӗрлӗ регионсене те тухса ҫӳренӗ. 45 хутчен Ҫурҫӗр Кавказра пулнӑ. Салука илнӗ ҫынсене хӑтарасси, хӗҫ-пӑшаллӑ преступниксене тытса чарасси кашни ӗҫ пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑ. Тӳрех ҫав отряда тунӑ хыҫҫӑн тӳрех Мускава кайса килчӗҫ пирӗн сотрудниксем. Унта шур ҫуртра Белый дом ҫавӑнта пӑтӑрмах пулнӑ чухне унта кайса службӑра пулса Унта перкелешни те пулнӑ, унта йывӑр самантсем нумай унта пулнӑ. Паян та ятарлӑ отряд ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Каварлашса ӗҫлекен преступниксемпе кӗрешесси, вӑрӑ-хурахсене преступлени тунӑ вӑхӑтра тытса чарасси, ҫавна май лӑпкӑлӑха упрасси – ҫакӑ тӗп тӗллев. Республикӑри ОМОН 150 ҫынна пӗрлештерет, вӗсенчен пысӑк пайӗ орден-медале тивӗҫнӗ. Паян та Михаил Игнатьев уйрӑмах палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Кашни служба заданийӗнчен чӗрӗ-сывӑ таврӑнма сунчӗ. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе депутатсем хулари киосксемпе пӗчӗк лавккасене тишкерчӗҫ. Чылайӑшӗн сӑн-пичӗ халӑха та, влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене те тивӗҫтермест. Ҫакӑн пек пӗчӗк суту-илӳ вырӑнӗсен тата киосксен йышӗ ҫеҫ Шупашкарпе пине яхӑн та ҫитет пуль. Анчах та вӗсем 20 ҫул каялла мӗнле вырӑнта ларнӑ тата мӗнле сӑнлӑ пулнӑ, ҫавӑн пекех. Ҫӗнӗ ҫуртсемпе вара вӗсем киревсӗртерех курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра вӗсен сӑнне самай улӑштарма шутланӑ. Шупашкарта пӗртен-пӗр ҫӗнӗ йышши автобус чарӑнӑвӗ пур. Николаев космонавт урамӗпе Ленин проспекчӗ хӗресленнӗ вырӑнта. Чарӑну нумай енлӗ. Кунта автобус троллейбуса кӗтме те пулать, ҫакӑнтах вак-тӗвек хатӗрсем те сутаҫҫӗ. Ҫул урлӑ вырнаҫнӑ киосксем вара депутатсен шухӑшӗпе киревсӗртерех курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене е ҫӗнетмелле, е хуҫисем хирӗҫ пулсан пӑсмалла теҫҫӗ вӗсем. Ҫитес вӑхӑтра Николаев урамӗнчи евӗр тепӗр 25 павильон тума палӑртнӑ. Татах та ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртме шантараҫҫӗ. Калӑпӑр, GPS, Wi-Fi пулӗ. Чарӑну павильонӗсене тума бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑрмӗҫ, предпринимательсене явӑҫтарӗҫ. Проект ӑнӑҫлӑ пулсан ытти хулари чарӑну вырӑнӗсене те ҫавӑн пек ҫӗнетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов. Шупашкарта ҫӗнӗ ҫӳп-ҫап машинисем туянма палӑртаҫҫӗ. Халӗ тӗрлӗ ҫӗрте туса кӑларакан техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Иртнӗ уйӑхра Тутарстанран кӳрсе килнӗччӗ. Халӗ акӑ контейнерсене Германи машини пушатать. Германирен кӳрсе килнӗ ҫӳп-ҫап машини хальлӗхе Шупашкарта пӗрре ҫеҫ. Ӑна икӗ эрнелӗх тест мелӗпе тӗрӗслӗҫ. Спецавтохозяйство пӗрлешӳ пӗлтернӗ тӑрӑх, ку машина валли топливо нумай кирлӗ мар, сывлӑша та сахалтарах варалать. Пӗчӗк пулнӑран картишсене ҫӑмӑллӑнах кӗрсе тухать. Ӗҫлекенсене сусӑрлатасран водитель валли кабинӑра видеокамера вырнаҫтарнӑ. Миҫе контейнер пушатнине ятарлӑ прибор шутлать. Ахаль машинӑна 25 контейнерти ҫӳп-ҫап кӗрет пулсан кунта алӑ вырнаҫма пултарать. Тирпейлӳҫӗсем ҫӗнӗ машинӑн лайӑх енӗсене хак пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Хӑпартма, антарма хӑех ӗҫлет. Алӑпа тумалла мар. Машинче алӑпа пулса кун ҫинче автомат ӗҫлет. Вот чӑн-чӑн ҫӑмӑлтарах. Унта телевизор пекки ларать. Пире вӑл водитель хыҫалта ӗҫленине веҫ курса ларать. Спецавтохозяйствӑра ӗҫлекенсем ӑпӑр-тапӑрпа кӗрешме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе компанисене евроконтейнерсем илме сӗнеҫҫӗ. Паянхи куна ҫакнашкал 800 контейнер туяннӑ. Вӗсенчен 130-ӑшне картишсене вырнаҫтарма ӗлкӗрнӗ. Ыттисене ҫитес вӑхӑтра лартса тухӗҫ. Ҫӗнӗ техника кӑмӑла кайсан ҫитес вӑхӑтра 16 машина туянӗҫ. Нумай пулмасть хула администрацийӗ Тутарстанран кӳрсе килнӗ машинӑна тӗрӗслесе пӑхрӗ. Ку техника ытлашши пысӑк, унпа картишсене кӗрсе тухма кансӗр. Ҫавӑнпа Германире кӑларнине те тӗрӗслеме йышӑннӑ. Кирек хӑшне туянсан та хулара пурӑнакансем ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн ытларах тӳлеме пуҫламӗҫ. Контейнерсене управляющи компанисем, машинӑсене вара спецавтохозяйство хӑйсен шучӗпе туянӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Алла шпатель, мӑлатук тата ытти хатӗр тытса шкул ачисем профессисен вӑрттӑнлӑхне пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Республикӑри техникумсемпе колледжсенче профессисен пӗрлӗхлӗ кунӗ иртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин вырӑнти влаҫ тытӑмӗсене 2020 ҫулччен 25 миллион ытла ҫӗнетнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме хушнӑччӗ. Лав вырӑнтан тапраннӑ. Республикӑра вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсемпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем пӗрлӗхлӗ кунсем ирттереҫҫӗ. Унта шкул ачисем, студентсем, психологсемпе тӗрлӗ ӑстасем хутшӑнаҫҫӗ. Паян пирӗн техникумра республикӑри професси суйласа илме пулӑшакан пӗрлӗхлӗ кун иртет. Ҫак кунӑн тӗп тӗллевӗ вӑл республикӑра, ҫак Шупашкар хулинче пурӑнакан шкул ачисене, тен, шкулта пӗтернисене те ӗҫ профессийӗсемпе паллаштарасси, вӗсене уҫса кӑтартасси, ҫак ӗҫ профессисене ачасен умне илсе ҫитересси, ачасене тӑлантарса парасси. Ӗҫ профессийӗсем вӗсем институтра паракан профессисенчен нимрен те кая мар, нимрен те япӑх мар. Вӗсен тен даже паянхи пурнӑҫа тӑвакансем вӗсем ӗҫ профессине алла илнӗ ҫынсем. Иккӗмӗш курсра вӗренекен Михаил Яковлев ӗҫрен хӑрамасть. Юратнӑ вӗрентекен каланине ӑша хывса ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫлама тӑрӑшать. Пуласлӑхра вӑл аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Хӑйӗн строительство компанине уҫма ӗмӗтленет. Унта хӑйӗнпе пӗрле вӗренекен юлташӗсене ӗҫлеме илесшӗн. Ялта чухне халь ӗҫлеме чӗнеҫҫӗ. Юлташ патӗнче он халь тут сарай хӑпартрӑмӑр, унта ун чӗнчӗҫ, вӗсене тумаллаччӗ. Он кукамай патӗнче унта пӳрт хӑпартаҫҫӗ, ҫавна тоже хӑпартрӑмӑр халь. Ҫак професси ӗнтӗ питӗ лайӑх, мана килӗшет вӑл. Шупашкарти 122-мӗш садне ҫӳрекенсем те аслисенчен юлмарӗҫ. Вӗсем компьютер программипе усӑ курса хӑйсен пулас ҫуртне ӳкерчӗҫ. 10-11 класра ӑс пухакансем валли кирпӗч купалама, ҫурт-йӗре илемлӗ материалсемпе капӑрлатма, керамика плиткине хума вӗрентекен мастер-классем иртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Яковлев. Килсӗр йытӑсем хула урамӗсенче те, ялсенче те чылай. Анчах та вӗсенчен пӗри ҫеҫ автобуспа кирлӗ вырӑна ҫитме пултарать. 331-мӗш маршрутпа ҫӳрекенсем аван пӗлеҫҫӗ ҫак йытта. Мухоморпа пӗрле ҫула пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Пӗрисем ӑна мухомор, теприсем шарик теҫҫӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршручӗ ҫак айваншӑн кил вырӑннех. Хулари пур вырӑна та ҫитсе килет вӑл. Анчах та ҫуран ҫӳремест. Кирлӗ вырӑна кайма автобуса ларать. Пур маршрутпа та мар, 331-мӗшпе кӑна ҫӳрет. Хула урамӗсене вӑл аван чухлать, ӑҫта тухмалла водителе вӗрсе пӗлтерет. Ҫӗнӗ Шупашкарта час-час пулкалать. Тен, ҫул ҫӳреме кӑмӑллать, тен, малтанхи хуҫине шырать, палӑртаҫҫӗ маршрутпа ҫӳрекенсем. Ку йытӑ ӗнтӗ давно вӑл ҫӳрет ӗнтӗ, маршруткӑпа ярма кӑмӑллать. Ытларах хӑй пӗччен те ҫӳрекелет ӗнтӗ. В основном пӗлес, ну, пӗлес тесессӗн пирӗн механик ӑҫта иккенне ҫак йытӑ урлӑ пӗлме пулать. Ҫакӑнта йытӑ ҫӳрет пулсан механик та ҫакӑнта ҫумрах инҫе мар. Час-часах маршруткӑсемпе Новый каҫ килме пултарать вӑл конечкӑна ҫитсе. Виҫӗ ҫул ӗнтӗ вӑл автобус базинче пурӑнать. Кунта ӗҫлекен Сергей Дугунов механика хуҫи вырӑнне хурать. Анчах та тӳрех йышӑнман ӑна кунта. Хушӑран ҫеҫ апат-ҫимӗҫ паркаланӑ, ӑшӑтма кӗрткеленӗ. Халӗ апат-ҫимӗҫе те ют ҫынран йышӑнмасть вӑл. Е Сергей Дугунов аллинчен, е хӑй тӗллӗн тупса ҫиет. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Леонид Клейман. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.